Bafethu impilo enjani? Yazi impilo inyawo zenje. Ngiyanibutha. Bophelo ke maoto anja. Bophelo ke maoto anja. Wa tseba ke sa le ngwana ha ke nagana gore ha ke fitla ka mo 30 ka mo age 30 ke tlabe ke fetile ke tlabe ke fedile ku reka se teng ya ku reka ke tlabe ke na le mosadi ke na le boanganyana ke na le kontlong ya ka ke na le koloi bathi bophelo bungishapa le maboto le mjolo ngishapa le maboto a ke tsebe gore go etsahalang